Bonjour hei bei Miersch TV. D'Fréijoer ass definitiv do an et huet sech déi lescht Woch dann och scho gréisstendeels vu senger ganz schéiner Säit gewisen. Et gesäit een erëm vill méi Leit dobaussen an der Natur, mee leider gëtt déi Natur net vu jidderengem d'selwecht respektéiert. Do gëtt déi gréng Wiss an de Bësch och alt mol als Poubelle benotzt an alles Méigleches an Onméigleches dohinner gehäit, wou et nu wierklech net higehéiert. An dann ginn et der awer glécklecherweis och ganz vill, deenen d'Natur um Häerz läit an déi se propper halen, an esouguer där, déi deenen aneren Knaschtpittien hiren Dreck ewech maachen. Majo, mir hunn haut eng grouss Botz an der Natur organiséiert. Erëm eng Kéier no zwee Joer kënne mer eng Natur maachen an du mir sinn och un den Umellungen, dass d'Leit sech interesséieren fir d'Natur ze goen. Dat ass eng Organisatioun vum Syndicat d'initiative an Zesummenaarbecht mat eiser Gemeng Miersch a mat de Feeschteren. Et sinn der 147 déi sech ugemellt sinn. Am Virfeld hu sech missen umellen. An et sinn de Moien nach etlech nokomm, déi sech net ugemellt hunn, awer déi d'Wieder erausgelackert huet, fir awer kënne matzegoen. Majo, mir kréie bis 4, 5 Deeg virdu kréie mer d'Umeldungen eran, Telefon oder E-Mail. An dann setzen ech mech dohinner an ech kucken d'Stroossen anzedeelen, do wou d'Leit zimlech och doheem sinn, wou se kënneg sinn. An da gi se agedeelt. Sou 4, Ekippe 4, 5, 6, deemno wéi d'Streck ass. An da gi se samsdes moies, kréie se hir Strecke matgedeelt, schrëftlech an de Grapp. An da kréie se hir Tuten, hir Zaangen, hir Händschen an da schécke mer se op de Wee. Ech mengen, et ass immens wichteg, fir datt d'Leit mol och gesinn, wat fir ee Knascht oder wat an dem Bësch do ronderëm läit. An ech mengen, mir si jo alleguer getrimmt an jiddweree mengt, do géif jo kee Mënsch méi eppes an de Bësch geheien. A leider ass et awer esou, datt awer verschidde Saachen nach ëmmer vill an de Bësch do, haaptsächlech laanscht Stroossen, laanscht Weeër, ech soe lo Dreck, awer Tuten, Jughurten, alles wat wat Plastik ass, dat gëtt ëmmer do laanscht de laanscht d'Weeër gelooss. Ech wëll net soen, datt et bewosst ass, mee et ass awer e groussen Deel, wat awer geschitt, zemoos op deene flotte Plazen, déi mer hunn. Do sinn awer Leit, déi hir Saachen do leie loossen. An ech mengen, et ass och eng Prise de conscience fir eis alleguer, well mer hei zesummen all déi Veräiner ugeschriwwen hunn a mir wäerten jo an déi 150 Leit, déi sech dat matmaachen, et ass ganz wichteg, datt déi dat och gesinn, d'Kanner dat gesinn an déi kënnen dat erëm weiderzielen. Dat ka jo net sinn, datt mir an esou Tuten do mussen an de Bësch oprafen. An ech mengen, déi Prise de conscience soll, ass immens wichteg och fir eis Jugend. Ech fannen, dat ass immens wichteg an et gëtt ëmmer méi wichteg, well wann ee ronderëm kuckt, wat alles do läit, et ass eigentlech onverständlech, datt ee sou vill fënnt. A wa mer och d'Resultat kucke vun der Kollekt, déi herno ass, dat ass enorm, dat ass enorm. An et gëtt awer da mol op Plazen opgeraf, wou vläicht Gemengenaarbechter net hikommen oder Ponts et Chaussées a wou déi einfach net drukommen. An dat hei ass da e bëssen Detailaarbecht, déi ganz sécher gutt gemeet ass. Et läit elo net vill Grousses hei, ne, mee et leien Dausenden Zigarettestëmp hei, alleng hei op dëser Plaz. Dat ass verréckt. Wann ee kuckt, wéi vill Müll dorëmmer läit, an dat sinn déi Erwuessen, déi de Kanner u sech virweisen, datt een Dreck einfach an d'Natur geheit. Ech mengen, mir probéieren eiser Jugend scho mat Zäiten ze weisen, wéi ee bewosst soll ëmgoe mat der Natur. Zum Beispill wa mir Zeltlager maachen, gi se, gi se Recycling geléiert an all déi Saachen. Also Mir probéieren do ee ganz Koup an eiser Ausbildung, niewent dem normale Pompjeesprogramm, de Respekt vun der Natur kréien se do geléiert. Bah, ech denken, et ass wichteg fir hinnen emol ze weisen, wat iwwerhaapt Offall ass, well bon, ech weess net, si wëssen dat net onbedéngt direkt, fir hinnen emol direkt, fir dat ze sensibiliséieren, wat am Fong net net an d'Natur gehéiert oder op d'Strooss esou, fir hinnen dat emol direkt op de Wee ze ginn. Well et ass jo och doheem, wa si eppes doheem op de Buedem geheien, da soe mer, soe mer och, dat wär net gutt. An jo, ech fannen et eng gutt Initiativ, fir dat mol eemol d'Joer esou ze maachen. Et ass en plus eng gutt Zäit elo, d'Fréijoer, do gëtt jo och ëmmer doheem e bësse gebotzt an fir emol alles propper ze maachen. D'Pompjeeën sinn traditionell nach ëmmer matgaangen, also esouwäit wéi ech mech kann erënneren, si mir nach all Joer dobäi gewiescht. Ech mengen, et ass an eisem Interesse. Mir maachen och e ganz Koup, eis Asätz si och deelweis fir d'Natur ze schützen an dofir, mir léieren eise Leit, besonnesch eiser Jugend, Déi gi scho mat Zäite, kréien déi de Respekt virun der Natur geléiert. An dofir ass et fir eis och eng Selbstverständlechkeet, datt mir bei esou Aktioune matmaachen. Ech mengen, jiddereen huet gär eng propper Ëmwelt an ech mengen, do muss jiddereen säin Deel dozou bäidroen. An dofir ass ganz kloer, datt d'Pompjeeën all Joer dobäi sinn. Dat ass symbolesch. Ech mengen, et ass einfach fir eng Prise de conscience ze hunn, well eis Gemeng an ech mengen och d'Ponts et Chaussées, déi verschidde Sektiounen laanscht d'Stroossen haaptsächlech, déi gi jo, ech wëll net soen net all Dag, mä all Woch gi se dann kucken se d'Weeër propper ze kréien. Natierlech wou mir Poubellen hunn an den allen de sëllege Plazen an de Bëscher, bei de Feldweeër, do hu mer och jo Poubelle, déi gi mer och bal zweemol d'Woch eidel maachen. Et gëtt och gesot, mir si méi Poubellë maachen, awer et ass och geduecht, d'Idee ass awer, datt d'Leit, wann d'Leit op enger op enger Bänk sëtze ginn, datt se hir Schmier do iessen, datt se e Patt drénken, datt se hir Saache sollen unbedéngt mathuelen. Well wat ee méi Poubellen sinn, wat een méi dohinner gehäit. Dofir ass et awer, mir maache scho Poubellen an et muss een och wëssen, datt d'Gemeng Miersch huet 50 Kilometer carré an do hu mer 4 Leit, déi zweemol d'Woch all déi Poubellen eidel ginn a si sinn ëmmer voll. Dat, bon, tant mieux, da sei se op enger Plaz an da gi mer déi oprafen. Sécher, sécher ass et eng Symbolik, mee et ass jo och dat, fir d'Leit vläicht do iwwert déi Symbolik drop opmierksam ze maachen, datt se vläicht besser sollen oppassen, datt se vläicht net sollen einfach Saachen an d'Natur geheien, vläicht mat heem huelen a se do an den Drecksback maachen, datt dat besser ass. Jo, et ass e klenge Schratt, mee mir hoffen alt, datt dat awer e bëssen hëlleft an déi richteg Richtung ze goen. Jo, an no, wann se an hiren Tour gemaat hunn, kommen d'Leit erop mam Dreck. Si kënnen deen hei deposéieren an de Container, deen da vun der Gemeng e Méindeg entsuergt gëtt. Dono kréien se natierlech hei e gudde Patt offréiert, e gudde kille Patt. An se ginn och gestäerkt mat Iessen, wat mer hinnen um Grill hei preparéieren. Merci enker all deenen, déi op der Naturbotz gehollef hunn a Merci och all deenen, fir déi et eng Selbstverständlechkeet ass, d'Natur propper ze halen zu Miersch an och soss iwwerall. Dann awer eriwwer bei een ganz anere Sujet. Dir erënnert Iech vläicht un d'Ëmfro iwwert d'Kommunikatioun an der Mierscher Gemeng, déi mer Iech d'lescht Joer och hei bei Miersch TV virgestallt an Iech invitéiert haten matzemaachen. Nieft Ärem Mierscher Fernseh gëtt et jo eng Hellewull aner Méiglechkeeten, fir sech iwwert dat, wat an der Gemeng sou lass ass, z'informéieren. Mee wat notzt Dir dovunner, wéi dacks an a wéi enger Sprooch am léifsten? Dat waren nëmmen e puer vun de Froen an dësem Sondage. Ee Sondage, dee mat der Hëllef an Ënnerstëtzung vu Leader Lëtzebuerg West, also am Kader vum EU-Programm a mat europäesche Fonge konnt ëmgesat ginn. Do ass en Opruff gemeet gi mat verschidde Projeten an do huet d'Mierscher Gemeng an engem Sënn, wou de Wanze Leo, muss ech elo mat eraspillen, do mer gehollef huet effektiv an huet gesot, eng Biergerbedeelegung. Wéi, ech stelle mer ëmmer d'Fro, sot hien, wéi sinn d'Leit an eiser Gemeng zefridde mat der Kommunikatioun, déi mir maachen? Fir esou e Projet, do muss een dee Moment iwwer de Leader geet een eran, dee gëtt punktbewäert, geet dann an zwéi, duerch zwéi Comitéen, geet duerno an de Ministère de l'Agriculture an dann ass e geneemegt, sou datt een dee Moment europäesch ënnerstëtzt gëtt. An nodeems deen Projet dann akzeptéiert war, ass et drëm gaangen, de Sondage op an ëmzesetzen. Schlussendlech ass Médiation, d'Madame Netty Thinnes ass gewielt ginn, fir dat ze maachen. Dorops hin ass mat eis, mat der Gemeng, de Christian, eis Kommunikatiounsleit, Informatiounsleit hunn effektiv un deem Flyer du geschafft, fir deen auszeschaffen mat engem Questionnaire, deen effektiv am Buet, Facebook, Internet, Jee, en ass esou gutt wéi méiglech presentéiert ginn, mat modernste Mëttele, QR-Coden an esou. D'Gemeng Miersch huet d'Bierger also iwwert all méiglech Kommunikatiounsweeër opgeruff fir dee Questionnaire auszefëllen. Mee fir esou vill wéi méiglech Äntwerten ze kréien, wollt een awer och eraus bei d'Leit goen an se direkt uschwätzen. An du ass d'Iddi komm, ma da komm mir huelen eis Geschäftswelt och nach mat eran. An du si jonk Persounen, déi hu sech hierginn dofir, fir effektiv de Questionnaire de Leit an de Geschäfter, zum Beispill am Topaz si se ugetrueden oder am Cactus. An ech muss soen, dat war, an mir haten och den Dag vum Bam, do war och, do war eng immens gutt Hëllef, do hu mer méi Jonker, méi Eeler, a mir hate relativ all Sparten nawell zimlech geroden. Fir d'Gemeng war et wichteg eng objektiv Aschätzung vum Bierger ze kréien, wéi zefridden oder eventuell och onzefridden hie mat de Medien ass, déi d'Gemeng Miersch den Ament ubitt. Et ass dozou ze soen, dass mer an deene leschte Jore verschidde Medien, déi mer haten, verbessert hunn oder probéiert ze verbesseren an aner Medien nei dobäikomm sinn, notamment Miersch TV zum Beispill oder eis Applikatioun, déi dobäikomm ass. Dann awer zu de Resultater, 75 Prozent vun de Leit, déi matgemaach hunn, soen, datt d'Kommunikatioun vun der Gemeng Miersch gutt oder ganz gutt ass. E Resultat, wat déi Responsabel natierlech freet. Mech interesséieren awer virun allem u sech déi, déi manner zefridde sinn, respektiv och déi, déi zefridde sinn, mee awer verschidde Virschléi der Gemeng ënnerbreeden, wat ee ka verbesseren. Dofir kommen jo och eis Workshopen, déi mer elo eigentlech ubidden, Enn Abrëll an Ufanks Mee. Mir kommen herno nach eng Kéier op déi Workshopen zeréck. Fir d'éischt awer nach e puer weider Zuelen aus dem Sondage, Siwe vun 10 Befrote consultéieren mindestens eemol d'Woch d'Medien vun der Mierscher Gemeng. Och alleng dovunner een Drëttel, dee sech all Dag op eise Medien informéiert iwwer dat, wat lass ass. Vun alle Befroten ass u sech festgestallt ginn, datt mer 66 Prozent vun de Leit sech am léifsten op Franséisch informéieren, wat interessant ass, well mer jo eigentlech aktuell op Lëtzebuergesch, op Däitsch an op Franséisch eis Bierger informéieren, jee no Medien. An dat war eng flott, eng interessant Erkenntnis. An dat och, dat 81 Prozent vun de Leit d'Capacitéiten hunn, fir sech op Franséisch ze informéieren. Natierlech direkt verfollegt u sech vum Lëtzebuergeschen, dat ass elo manner iwwerraschend. Et gëtt also vill an dacks gekuckt, mee wat kucken d'Leit dann am meeschten? Konkret heescht dat u sech fir déi aktuell Medien, fir der just puer opzegräifen, u sech, dass u sech de Gemengebuet an der Pabeierversioun, wéi d'Leit et gewinnt sinn zënter Joren, Joerzéngten u sech an hir Boîte ze kréien, doriwwer informéiert ze ginn, an eben de mersch.lu, den Internetsite vun der Gemeng, dass déi kloer d'Headliner si vun vun deene Medien, déi d'Leit am léifsten an am wichtegsten hunn, fir sech ze informéieren. Hannendrun, an dat ass och interessant, u sech hu mer d'Facebook-Säit an och d'Applikatioun. D'Applikatioun ass deen allerleschte Produit, dee mer lancéiert hunn, deen elo knapps ee Joer lancéiert ass, wou mer iwwer 2.000 Leit hunn, déi sech do regelméisseg informéieren, wat immens flott ass, wat e gutt Resultat ass. Eng aner Erkenntnis, déi mer hunn, dat ass, dat u sech de klassesche Flyer, D'Broschür, déi an d'Haus kënnt, nach net ausgestuerwe sinn, wéi vläicht dat viru Jore vu Medienexperten ugedeit ginn ass. Nee, de Pabeierversioun ass nach ëmmer eppes, wat d'Leit interesséiert, wat se wëlle kréien, an dat och an allen Altersstrukturen. D'Leit sinn awer och gefrot ginn, wéi ee Kommunikatiounsmëttel se am léifsten huelen, fir eppes gewuer ze ginn, respektiv eng Fro ze stellen. 16 Prozent vun de Leit ginn un, Dat se am léifsten op d'Gemeng uruffen, fir dat ze froen. Natierlech ass et eise Wonsch u sech dee Moment, eis esou kommunikativ esou gutt opzestellen, dass d'Leit dat alles op Pabeierversioun oder digital fannen, ouni dat se nach mussen de Gest maache fir unzeruffen, an dat zu egal wéi enger Auerzäit. De Christian hat et virdru gesot, d'Ëmfro war just déi éischt Phas. Elo kommen da Workshoppen, wou d'Leit sech kënnen a sollen aschreiwen, fir aktiv matzemaachen a Verbesserungen an Léisungsvirschléi ze proposéieren. An da kënnt déi drëtt Phas, an zwar nodeems mer déi éischt an déi zweet synthetiséieren, dat heescht dann och eng Analys maachen, wat mer kënnen oder wat, wat, wat d'Wënsch sinn, da muss dee Moment, läit de Ball u sech bei der Politik, wou si musse kucken dee Moment, wat dat, wat wichteg Elementer sinn, déi mussen ëmgesat ginn. All Bierger aus der Gemeng Miersch ass invitéiert fir bei deenen Aarbechtsgruppen am Abrëll matzemaachen. Déi éischt zwee Workshoppen, déi mer ubidden, dat ass u sech fir jiddwereen, onofhängeg vum Alter, vun den Interessie, jiddweree ka sech do umellen, wou deen zweeten och nach eng simultan Iwwersetzung op Englesch an op Franséisch ugebuede gëtt. An deen drëtte Workshop zu deene selwechten Themen, déi mer wäerten uschneiden, riicht sech exklusiv un eng Clientèle tëschent 16 an 29 Joer. Mellt Iech also un fir déi Aarbechtsgruppen an hëlleft déi scho gutt Kommunikatioun vun der Mierscher Gemeng nach ze verbesseren. An hei bei Miersch TV gitt der net nëmmen gewuer wat esou an der Gemeng lass war, mee och dat wat deemnächst lass ass, an zwar dat hei. Déi Mierscher Gemeng hëlt Iech den 8 an 9 Abrëll mat op d'Weltausstellung op Dubai, wann och just virtuell. Mat engem spezielle Brëll kënnt der am Kulturhaus duerch den Lëtzebuerger Pavillon spadséieren. An dat ganz relax am Sëtzen. Dir braucht Iech net unzemellen an et kascht och näischt. Gréngen Donneschdeg an Karfreideg, also de 14 a 15 Abrëll, proposéiert de Mierscher Fëscherclub Iech nees säin gebakene Fësch, an dat vun 10 bis 6 Auer uewen um Parking vum Top Center. An dann nach een Rendez-vous vun Enn Abrëll, an do spillt d'Mierscher Musik hiren Gala-Concert. Endlech kann een do soen, wëll ganz laang hu mer wéinst der Pandemie missten op déi gewinnten flott Concerten vun der Mierscher Musek verzichten. Lo ass et dann souwäit, an zwar den 30 Abrëll am Kulturhaus. Do gëtt dann och d'Stéck Den Draach vun der Méchelsplaz uropgefouert. Déi Geschicht gëtt do gespillt an erzielt, also mat Sécherheet eppes ganz Aussergewéinleches. A wann der den 30 Abrëll wierklech keng Zäit hätt, Da kënnt der een Deel vun deem Concert och schonn zu Mamer erliewen. Do spillt déi Mierscher Musek an och d'Harmonie Gemeng Mamer den 23 Abrëll e Concert am Kinneksbond. Apropos Concert, e ganz flotten, relativ spontane Concert war dee leschte Sonndeg och am Park zu Miersch. Do haten d'Singers Unlimited eng ganz Partie vun hire Kollegen Sängerinnen an Sänger invitéiert, fir zu Gonschten vun der Ukrain ze sangen, an et waren vill där Kollege komm, an virun allem och vill Leit fir nozekucken an ze spenden. Mir kommen an der nächster Emissioun, also den 15 Abrëll, nach eng Kéier méi am Detail op dëst Event zeréck. Lo awer schonn dem Jimmy Wagner, Ricardo Vieira an hire Kollegen en ganz ganz groussen Merci. A Merci och Iech fir d'Nokucken. Mir sinn nämlech um Enn vun dëser Emissioun an richteg frou, dass erëm Liewen, jo och Veräinsliewen an d'Dierfer an an d'Stied kënnt. Passt awer weiderhin gutt op Iech op, bleift gesond a monter, eng ganz schéin Ouschtervakanz an bis geschwënn.